Baik. Saya agak perlulah biasalah balik Mekah ni kadang-kadang. Dia punya rasa apa ni, perlu dia biasalah. Baik. Saya nak bincang apa pada kesempatan berbahagia ini? Iaitu ini bulan Rajab, di mana ada satu peristiwa penting yang terjadi dalam diri Rasulullah SAW, iaitu peristiwa Isra Mi'raj. Okey. Kita sudah berulang-ulang atau setiap tahun lah kita peringati Isra Mi'raj dan kita panggil ustaz buat sarahan dah. Rasanya dah hafal kisahnya. Tapi hari ini saya akan angkat satu topik yang paling penting yang selalu orang tinggalkan. Padahal di situ inti Isra Mi'raj. Orang selalu tinggalkan itu. Padahal ini penting untuk dibahas. Apa itu? Nah, pada malam itu Rasulullah tidur di rumah sepupu beliau, namanya Ummu Hani. Ummu Hani. Nah, Nabi itu tidur bukan macam kita. Kalau kita tidur memang tidur betul lah. Kalau Nabi tidur, bahasa Melayu dia sleep chicken, tidur ayam, ya kan? Sleep chicken, tidur ayam. Nah, ketika itulah di antara bangun dan tidur datang malaikat Jibril mengajak beliau ke suatu tempat, iaitu Hijri Ismail. Okey, selesai dah. Apa yang terjadi di situ? Dibedah kalbu beliau. Itu kan yang selalu kita dengar dari sarahan-sarahan ustaz. Dibedah kalbu beliau, dibuang segala sifat-sifat hasad, dengki, iri, tamak, semua sifat yang buruk, sifat yang tak baik dibersihkan. Jemaah, pertanyaan saya senang. Mari kita gunakan akal sehat. Adakah Nabi punya sifat itu? Itu pertanyaan mudah. Mari kita fikir baik-baik. Kita tidak menyalahkan pensarah, tidak. Betul pensarah itu cakap, cuman tak selesai. Bayangkan kalau ada orang awam, dia dengar sarahan, Rasulullah dibedah, dibuang segala sifat buruk, sifat. Dia pun, beliau ada kan? Jadi problem kan? Padahal beliau itu sifatnya Allahu Akbar. Yang paling tahu sifat suami siapa? Isteri kan? Isteri paling tahu. Istrinya ditanya, Aisyah. Sahabat tanya Aisyah, bagaimana akhlak Rasulullah? Apa jawab Aisyah? Khuluqul Quran. Akhlak Rasulullah itu Al-Quran. Tu isteri. Cuba tanya isteri ustaz sekarang, kita tanyalah. Tanyalah kalau berani. Boleh tanya tak? Boleh. Macam mana sebenarnya ustaz tu perangai dia? Berubah muka ustaz ajar. Cukup aku yang tahu. Aku yang tahu. Korang dengar sarahan dia lah. Aku yang rasa. Akal ustaz. Tengok. Ya kan? Tu Rasulullah. Quran. Nah, okey. Sekarang dibuang segala sifat yang buruk. Nah, pertanyaan senang. Kenapa ada pembedahan kalbu itu? Padahal beliau demi Allah tidak punya sifat itu. Bersih dia. Khuluqin azim, akhlaknya mulia. Tapi dibersihkan. Ini artinya apa? Jamaah, saya gunakan logiknya begini. Kita ngaji santai. Sekarang jamaah dipanggil MP. Katakanlah MP panggil orang besar lah. Pertanyaan saya, mandi dulu baru jumpa atau jumpa dulu baru mandi? Itu dia soalannya, paling senang. Saya dipanggil MP sekarang ni. Apakah saya mandi dulu baru jumpa beliau atau saya jumpa dulu baru mandi? Saya tahu jawapannya. Logiknya apa? Mandi dulu baru jumpa. Itu kan logik. Walaupun pakai badan kita tak kotor, bersih, tapi tak sedap. Ini adab. Nah, manusia menghukum zahir, Allah menghukum batin. Jadi ketika Rasulullah dijemput oleh Allah, dibersihkan kalbunya karena Allah menghukum batin. Walaupun sudah bersih, tapi dibersihkan. Maknanya apa? Mendidik kita bagaimana kita betul solatnya kalau kita tidak pernah dibedah kalbu kita ini. Nah, itu.
Mustahil kita akan khusyuk solat. Mustahil kita akan betul solatnya kalau dalam hati ini masih ada kotoran. Ini saya kasih contoh. Ini logiknya lah. Saya suka memberikan contoh yang mudah paham. Haji Din lah sekarang, atau Bilal kita lah, senang cerita. Saya ajak pergi diskotik macam, nak tak? Oh, saya tanya betul ni. Saya ajak pergi diskotik Al-Kalabu Malami. Mau tak? Jawapannya tanda. Tak mau. Kenapa? Karena itu bukan tempat kita. Ya kan? Tapi kalau saya ajak ke masjid, mau. Ajak ke majlis selawat, mau. Ajak majlis zikir, mau. Tapi diajak Al-Kalabu Malami, tak mau. Kenapa? Karena tak pantas, tak tepat tempat itu. Sebaliknya, seorang pelacur, saya ajak ke masjid pun dia tak mau. Tapi ajak diskotik, dia mau. Tengok. Artinya apa itu? Barang baik, dia akan datang ke tempat baik. Barang buruk, dia datang ke tempat buruk. Seorang pelacur, seorang penjudi, seorang penzina, dia tak akan masuk masjid. Kenapa? Kerana masjid itu orang baik. Betul. Khusyuk itu barang baik tak? Baik. Ikhlas barang baik? Baik. Dia takkan masuk kecuali hati orang itu baik. Itu dia masalah dia. Macam mana kita mau khusyuk solat? Di hati ini kotor. Saya kasih contoh lagi, senang. Contohnya yang mudah-mudah aja lah. Okey, Ji, datang ke rumah saya. Wah, Ustaz panggil rumah dia lah. Nah, tiba-tiba rumah saya baunya tak sedap. Pengap, kata orang Melayu pengap. Ya kan? Panas, bau dia pun pesing. Tak sedap betul lah. Soalan saya, betah tak rumah saya? Tak betah. Jadi alasan, Ustaz. Padahal Ustaz, penting Ustaz ni, saya janji tak sedap lah Ustaz. Sorry Ustaz pasal tak boleh tahan. Kenapa? Tempat tu kotor. Tapi kalau rumah saya bersih, wangi, aircon, tempat duduk tebal begini, kasih pula air katira kan, tak, macam tak nak balik Ustaz. Betah dia. Sama kan? Ketika hati ni bersih, tidak ada dendam, tak ada sifat marah, tak ada busuk hati, khusyuknya datang. Betah dalam. Itu makanya dulu ada imam solat, kubah masjid jatuh dia tak sadar tu. Ada tak? Ada cerita kan? Imam zaman dulu lah, dia solat tu, kubah masjid jatuh dia tak sadar. Saking khusyuknya. Imam sekarang jangankan kubah masjid, duit siling jatuh pun dia dengar. Bukan imam sini lah, imam kampung saya. Imam sini bagus ya. Betul lah. Di mana salahnya? Fatihahnya sama. Sayyidina Ali ketika dipanah, dicabut panahnya waktu bila? Waktu dia sujud. Kenapa boleh? Karena dia khusyuk. Itu problem sama kita. Jadi kalau ditanya, bagaimana saya nak khusyuk Ustaz salatnya? Bersihkan hati itu. Bersihkan. Ikutlah mana punya pelatih salat khusyuk. Itu hari kan ada pelatihan salat khusyuk. Ustaz daripada Indonesia datang. Bayar bukan sikit, $125. Ustaz balik banyak duit. Kawan solat tak khusyuk juga. Bukan salah Ustaz tu. Bukan. Ustaz bisnes apa? 125 satu orang. 3 hari. Ui banyak hotel Mandarin. Cip dulu. Saya tak salahkan Ustaz itu. Ustaz betul. Masalahnya tak dibersihkan hati. Senang. Tak payah ikut latihan. Kau bersihkan hati kau, insyaAllah selesai masalah. Itu kunci dia tu. Kuncinya itu, bersihkan hati itu. Hasad, dengki, iri, pendendam, bersihkan. Nah, kalau kita ngaji tauhid, itu mesti dibuang. Orang tauhid dia takkan ada lagi tu. Tapi kalau tauhidnya setengah-setengah itu susah. Saya selalu mengatakan, orang yang berjudi itu karena tauhidnya rosak. Tuh. Orang yang berjudi beli nombor tu kan, itu karena tauhidnya rosak. Kalau tauhidnya betul, dia tak akan berjudi. Kenapa? Sama aja. Sebab dia yakin Allah yang tentukan rezeki apa?
Kan kita tahu, yakin kita Allah yang tentukan rezeki. Berapa? Tak tahu. Nak ambil cara halal, segitu. Cara haram pun segitu. Buat apa ambil cara haram dengan judi? Memang rezeki saya segitu. Tak saya judi pun dapat juga nanti itu. Saya tadi, ini saya cerita sedikit boleh? Saya sebelum berangkat, saya setuju tadi tu. Kereta saya rosak. Berapa kena? 3,000 gearbox. Saya tak malu cerita. Mahal. Semua orang cakap mahal. Saya pun tak kisahlah. Tapi satu hari, saya tak sebut orangnya, dia tanya saya, Ustaz, bila datang? Jumpalah. Bila? Saya bilang, saya cakap, saya tak boleh jumpa pasal besok saya nak pergi umrah. Kereta merosak. Ya, rosak Dia kasih $2,000. Saya bilang, dah selesai dah tu. Nanti ada satu orang kasih lagi. Dah. Akhirnya tertutup. Makanya saya tak risau. Kalau tanya, risau? Tidak. Sikit pun tak risau saya. Karena ada kuncinya. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Apapun problem, kalau kita serahkan pada Allah, maka Allah mengatakan, aku yang selesaikan. Engkau relaxlah. Tapi dengan syarat yakin. Okey, balik pada tajuk kita tadi. Dibedah kalbunya, bersihkan. Jadi intinya apa? Kalau kita ingin solat kita khusyuk, tak ada jalan lain. Ikhlas, khusyuk, bersihkan hati itu. InsyaAllah dia akan khusyuk. Tapi kalau di hati masih bersarang hasad, dengki, iri, solat memang dia solat, tapi khusyuk datang, keluar. Datang, kan orang cakap, orang tua, dia datang susah nak tangkap. Kejap datang, pergi. Kenapa dia tak betah dalam itu? Dia tak betah. Nah, itu dia. Baik. Setelah dibersihkan, jadi itu ilmu pertama. Jadi kalau kita ingin solat kita khusyuk, tak ada jalan lain, bersihkan itu. Kalau hati sudah bersih, insya-Allah itu dia mulai menikmati solat. Sebab kita ni ada dua. Solat tu ada tiga tingkat. Solat para nabi itu dia menganggap solat itu bukan kewajiban, tapi solat itu sebuah kenikmatan. Itu bedanya, itu nabi. Nabi menganggap solat itu nikmat, sehingga dia betah berlama-lama karena dia menikmati. Tingkat yang kedua, tingkat wali. Ini tingkat orang alim. Apa itu? Solat itu keperluan. Dia perlu masuk surga, dia perlu selamat dari kubur, dia perlu, semua perlu diampunkan Allah dosanya, maka senjatanya adalah solat. Nah, orang awam macam kita ni lah, solat tu satu kewajipan, selesai. Solat, aku tak solat dosa. Solat, ada pahala. Kerana solat kita anggap satu kewajipan. Nah, karena solat satu kewajipan, maka kita akan kerjakan sesuai kewajipan. Ada rukuk, aku rukuk. Sujud, aku dah sujud. Janji dah selesai. Soal hasilnya, I don't know. Okay, kan? Jadi tiga tingkatan. Nah, kita belajar. Tak mungkin lah namanya orang sekolah tentu darjah 1 dululah. Jangan ngaji langsung darjah 3, taklah. Pelan-pelan. Nah, setelah dibersihkan kalbunya, apa yang dimasukkan? Ini inti. Apa yang dimasukkan? 3 inilah yang dikatakan senjata untuk solat. Kalau 3 ni tidak ada, saya rasa solatnya pun tak tentu arah. Saya tak berani katakan tak terima, tidak. Tapi tidak bagus solat. Tidak sempurna. Ada 3 yang dimasukkan dalam hati Rasulullah. Kan sudah telah dibedah, dimasukkan 3. 1 yang dimasukkan apa? Iman. Nanti kita bahas satu-satu. 1 yang dimasukkan iman. Yang kedua dimasukkan apa? Ilmu. Yang ketiga ihsan. 3 benda dimasuk. Dan ini mesti ada dalam hati kita. 3 benda ini. Kerana itu yang dimasukkan. Pertama iman. Nah, dalam Quran tu ada ayat, innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Innas salata, sesungguhnya solat itu, 'alal mu'minina kitaban mawquta, diwajibkan atas setiap orang yang beriman
menurut waktu yang Allah tentukan. Jadi bagi orang beriman diwajibkan solat. Okey. Itu dasar kita dulu. Jadi kenapa solat? Karena kita orang beriman. Nah, saya ingin katakan begini. Ustaz, saya nak tanya satu. Bagaimana ada orang Islam tapi tak solat? Itu persoalan. Kalau dia cakap dia tak beriman, dia ngaku beriman. Dia, walaupun dia tak solat, tanya, engkau tak solat dia? Tak. Kau tak beriman ke? Jangan cakap tak beriman tau. Aku beriman lah. Dia lupa ayat Quran. Kan ada ayat Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa minan nasi may yaqulu amana billah wa bil yaumil akhir wa ma hum bimumin. Itu Quran. Berapa banyak manusia berkata, kata Allah, dia mengaku beriman pada Allah dan hari akhirat, tapi Allah mengatakan apa? Wa ma hum bimumin. Sebenarnya dia tidak beriman. Saya boleh cakap, saya kenal Siti Nurhaliza. Saya boleh cakap, saya kenal Siti Nurhaliza. Orang akan cakap, betul ke? Tanya Siti Nurhaliza, cakap, dia dah, aku tak kenal dia. Dah, lagi teruk. Ngaku beriman, kata Allah dia tak beriman. Jam. Baik, ini contoh lagi. Saya kasih contoh berusaha, karena kita kalau ngaji, saya suka memberi contoh yang mudah orang faham. Okey. Lampu ni, kipas, mikrofon, ni boleh hidup. Kenapa? Karena ada karen. Karena ada karen. Dah karen itu tidak nampak. Nah, itu dia. Karen itu tidak nampak. Nah, untuk membuktikan karen itu ada atau tidak, ini dia hidup. Sama, iman itu juga tidak nampak. Untuk membuktikan dia betul-betul hidup imannya atau tidak, amal. Solat, puasa, zakat, haji itu bukti. Jadi kalau saya katakan ada karen tak? Ada. Mana kau tahu tu hidup? Orang percaya. Tapi kalau ada karen tak? Ada, tapi tak hidup. Ni ada dua kemungkinan. Satu, karennya tak ada. Kedua, mungkin lampunya rosak. Ya kan? Sama. Kalau ada orang Islam mengaku Islam tapi tak solat, ada dua kemungkinan. Mungkin imannya tak ada atau otaknya rosak. Itu kalau saya bahas satu hadis. Ini ada satu hadis itu agak Nabi tak keras, tak kasar. Cuman kalau kita pahami itu dasar itu. Apa kata Nabi? As-salatu fid din kama sali ra'si fil jasad. Solat dalam agama, kata Nabi, bagaikan kepala dengan badan. Tu. Solat dalam agama bagaikan kepala dengan badan. Artinya tak boleh dipisahkan. Orang tak punya tangan boleh hidup? Boleh. Tak punya kaki boleh hidup? Boleh. Tak punya mata boleh hidup? Boleh. Tapi kalau ada orang hidup tak punya kepala, macam orang hidup lari. Ya kan? Tak mungkin ada orang hidup tanpa kepala. Artinya apa? Saya minta maaf, kalau ada orang Islam tidak solat, berarti hidup tak ada kepala. Nah, ini kalau tak ada kepala, nak cakap hantu mengamuk. Wah, ini kan susah kita. Bayangkan, Nabi mengatakan solat dan agama bagaikan kepala dengan badan. Kenapa Nabi tak cakap bagaikan hati, bagaikan jantung? Penting apa? Di kepala ni satu, letak otak, letak pikiran di sini. Bahasa kasarnya apa? Orang Islam tak solat berarti tak ada kepala, sekaligus tak ada otak. Kan itu bahasa nak terjemahkan bahasa pasaran itu. Kepala ni lambang maruah. Pegang tangan boleh. Kau jangan pijak kepala aku Maruah. Orang Islam tak solat tak ada maruah. Sisi Allah. Itu pembahasannya. Tetapi dari dengan kod dia, dengan kereta Camry dia, tak solat. Kata malaikat, pergilah, tak ada maruah macam itu. Itu hati-hati. Banyak itu. Okey. Jadi, dimasukkan iman. Kerana dasarnya orang diperintah solat kerana beriman. Nah, saya ingin katakan apa? Kalau seseorang, ini agak tajam ya. Tapi silakan, saya buka kesempatan pergi tanya ustaz-ustaz lain. Nanti ada Dr. Ihsan, saya dengar sini kan. Dr. Ihsan,
Okey, silakan tanya dia. Jangan, bukan saya paling betul. Tidak, saya tak cakap begitu. Kita diskusilah. Begini, seseorang yang mengaku beriman tapi tidak solat, bagaimana? Dan itu banyak terjadi di tempat kita lah. Jangan cakap dia kafir, dia mengamuk nanti. Okey, saya nak cerita sedikit begini. Kalau ditanya Ustaz ASEAN, Malaysia, Singapura, Indonesia, Brunei, tanya, Ustaz, apa hukumnya orang meninggalkan solat? Itu kan soalannya. Jawapannya apa kira-kira? Dosa besar. Selesai. Dan saya pun kalau tanya begitu jawapannya. Ustaz, apa hukumnya orang tinggalkan solat? Dosa besar. Selesai. Selesai. Tapi kalau kita buka kitab Fatwa Ar-Ma'in, Fatwa Ulama 2 Tanah Haram, itu tegas. Apa dia? Tuan, kalau tadi ulama ASEAN ditanya, apa hukum orang tinggalkan salat? Dosa besar, selesai. Tapi ketika ditanya ulama Tanah Haram, Tuan, apa hukumnya orang tinggalkan salat? Nah, Tuan tu balik tanya. Ustaz ASEAN dia tak tanya, dia dosa besar, selesai. Ulama Tanah Haram dia balik tanya, kenapa dia tinggalkan salat? Ternyata ada dua hukum. Ada dua hukum. Kenapa dia tinggalkan solat? Maka dijelaskan, kalau dia tidak solat, dia memang tak solat, tapi masih merasa bersalah. Aku tahulah, aku tak solat salah, aku faham. Aku tak solat dosa, aku faham. Aku tak solat Allah marah, aku faham. Maka orang macam ini dianggap melakukan dosa besar. Kenapa? Karena dia masih mengakui itu solat kewajipan. Dia masih mengaku. Aku tak solat, ialah aku tahulah salah. Aku tak solat, aku tahulah dosa. Artinya dia mengaku bahwa dia bersalah, dia berdosa. Maka dia dihukum dosa besar. Yang berbahaya yang kedua, itu banyak terjadi. Engkau tak solat. Ya aku tak solat, tak kacau orang lah. Itu. Aku solat ke tak solat, apa engkau sibuk? Dia merasa tidak bersalah, itu bahaya itu. Merasa tidak bersalah, meninggalkan solat, merasa tidak berdosa, meninggalkan solat, merasa tidak wajib lagi dah. Maka batallah syahadatnya menurut tauhid. Kalau kita belajar tauhid, nanti kita bertemu dengan hukum sesuatu yang wajib tidak dianggap wajib. Itu kan batal syahadatnya itu. Nah, maka ketika itu dia merasa tidak lagi berdosa kalau dia tak solat, dianggap tak solat pun biasa-biasa saja, tak ada merasa bersalah, maka batal syahadatnya. Nah, bila batal syahadatnya, kata ulama ini Tanah Haram, satu, efeknya apa? Pernikahannya batal suami isteri. Kenapa? Syarat nikah itu kan Islam dengan Islam. Kalau satu jadi batal, dia batal pernikahan itu. Itu berbahaya situ. Yang ketiga, dia mati tidak dikebumikan secara Islam. Tidak di kuburan Islam dan tidak disolatkan. Itu kan berbahaya sekali sebenarnya. Jadi jangan bermain-main di sini tentang solat. Maka selalu saya katakan, sesamsing apapun orang itu, sejarah apapun solat. Okey, saya kasih logik lagi. Saya ambil yang logik mudah. Saya tak mau membuat orang berbelit-belit. Begini, saya pergi bank, Haji Din pergi bank, buat duit satu besar lah, duit 1 juta Singapura, 1 juta Indonesia kecil, 1 juta Singapura. Buat duit ke bank. Orang bank tanya apa? Awak nak apa sini? Saya nak tabung, simpan duit. IC please. Yang tanya pertama sekali apa? IC please. Kita cakap, saya tak ada IC. Macam mana kira-kira? Dia tak terima. Oh, sorry ya. IC penting. Tengok. Duit 1 juta tau. Bank pun tak terima, kenapa IC? Okey. Saya nak pergi buat lesen lah. Buat lesen. Apa dia tanya dulu? IC juga kan? Jangan macam orang kampung saya. Orang kampung saya ni lain. Ada biol sikit.
Orang kampung saya, tahulah sendiri. Dia orang kampung, dia beli motor. Kali polis tangkap dia. Mana SIM? SIM itu artinya surat izin mengemudi. Lesen lah, surat izin kan. Dia mengamuk. Apa izin-izin? Ini aku punya apa? Nak minta izin dengan kau ke? Dia salah faham. Aku ni motor, aku beli, duit aku cash. Takkan aku nak pakai motor minta izin dengan kau? Apa kau? Siapa? Lu siapa? Aku nak minta izin. Polis pun diam. Tak bercakap lagi. Itu kampung saya ni dahsyat. Lampu merah pun dia langgar. Boleh tanya dia, sini pakcik. Apa? Pakcik, tak nampak ke lampu merah? Nampak. Kenapa pakcik jalan? Aku tak nampak awak. Dia tak nampak polis. Itu orang kampung saya ni memang dahsyat dia. Dia semua lampu hijau je, tak ada merah dia. Dia satu colour je. Merah pun jadi hijau. Ya? Nanti kalau siapa ke Indonesia jumpa tu, belok kiri, jalan terus. Tak bingung tu. Ada tak jumpa? Belok kiri, jalan terus. Macam mana tu? Dia punya ada tahu nanti. Itu belajar sikit. Okey, balik lagi. Masuk hospital, dia tanya apa? IC kan? Nah, itu masalahnya. Jadi IC ini identity. Betul. Nah, solat inilah identity orang Islam. Sekarang nak ke mana kita? Yang ditanya solat pertama sekali. Awal yuhasabu abdun yaumal qiyamah solat. Iza saluhat sairul amalu wa iza fasadat sairul amalu. Kalau di dunia ditanya IC, itu identity. Tapi di akhirat yang ditanya apa? Solat itu identity. Surah Al-Fat 29. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'u asyiddaw 'alal kufar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada. Umat Muhammad tidak akan pernah meninggalkan rukuk dan sujud salat. Jadi kalau ada orang Islam tidak salat, samalah, tak ada isi dia. Sebab nak bezakan dia orang Brunei ke, orang Indonesia ke, orang Malaysia ke, Singapura kan, lebih kurang muka pun. Ya IC itulah membedakan, samalah. Apa bezanya orang kafir dengan orang Islam? Salat itulah bezanya. Bainal abdi wa bainal kufri tarkus salat. Bedanya hamba Allah dan orang Islam itu salat. Siapa yang salat hamba Allah, siapa yang tak salat bukan. Nah, okey, balik lagi. Jadi iman. Saya akan bahas nanti minggu yang kedua, nanti ada pembahasan tambahan. Di sini dulu. Jadi kalau ada orang Islam mengaku Islam tapi tidak salat, ini imannya diragukan. Hati-hati. Dipertanyakan betul. Kau tak salat, kau jelaskan. Kau merasa salah tak? Biasa aja. Itu hati-hati itu. Bagi tahu dia. Khawatir kita. Tapi aku tahu salah. Okey. Dosa besar. Kau tahu tak dosa? Tahu. Kau merasa berdosa tak? Betul. Udah. Masih dosa besar dia. Karena dia mengakui. Masih solat tu wajib. Yang berbahaya kan tak mengaku. Kau tak solat, kau tak berdosa ke? Apa kau kecoh dosa? Tak rasa kau punya masalah. Itu berbahaya. Kau merasa bersalah tak? Biasa je. Hati-hati. Nah, baik. Perhatikan kisah iblis. Iblis ni saya bagi tahu. Ni closing statement kita. Iblis ni sebelum dilaknat namanya apa? Izazil. Okey, Izazil. 8,000 tahun dia sujud kepada Allah. Imannya mantap. Tauhidnya bagus dia. 8,000 tahun sujud kepada Allah. Patuh kepada Allah. Tunduk pada Allah. Hanya sekali dia langgar. Ketika Allah perintahkan untuk hormat pada Nabi Adam. Ingat ya, sujud di sini bukan sujud menyembah Nabi Adam, bukan. Macam kita lah, sembah sujud buat bunda. Kan bukan menyembah bunda tu. Menghormati. Jadi Allah suruh Nabi Iblis sujud pada Adam, artinya menghormati. Okey. Dalam kisah wa izkurna lil malaikati ini ikati judu li Adam apa sajadu illa Iblis. Ketika Iblis tidak mau sujud kepada Adam, perhatikan, padahal 8,000 tahun dia sujud kepada Allah. Satu kali tidak sujud, satu kali. Apa yang terjadi? Allah mengatakan apa? Wa kana minal kafirin. Wa kana minal kafirin. Sungguh engkau termasuk golongan kafir. Perhatikan.
8.000 tahun sujud tunduk pada perintah Allah, sekali saja dia bantah, langsung Allah kata engkau kafir. Tetangga saya satu hari 5 kali tak sujud, sebut kafir, mengamuk dengan saya. Macam jangan cakap kafir, parang panjang dia sah. Iblis cuma sekali je. Ini memang kalau ngaji memang begitu. Iblis cuma sekali aja tak sujud. Wa kana minal kafirin. Bagaimana dengan saudara kita yang satu hari 5 kali tak sujud, sebulan berapa kali? Oh, disebut kafir, mengamuk. Padahal saya tak tahulah macam mana cara mereka menterjemahkan kafir. Kafir itu kan bahasa Arab, bahasa Allah. Kalau bahasa Melayunya apa itu? Cover. Orang putih pakai itu cover, penutup. Artinya orang itu kafir, maksudnya hati orang itu tertutup menerima kebenaran. Itu kafir. Dia hatinya tertutup. Jadi tak boleh marah. Memang betul ya, tertutup hatinya kan mengerjakan perintah Allah. Nah, perhatikan lagi. Di mana iblis tidak sujud? Dalam surga. Dalam surga tak sujud, lalu apa yang terjadi? Diusir oleh Allah, dikeluarkan dari surga. Kenapa dikeluarkan? Karena membantah perintah Allah. Padahal baru sekali tu dia langgar perintah Allah, langsung diusir dari surga. Tengok, tetangga saya lagi very funny. Satu hari 5 kali tak sujud. Tanya, wak, besok di akhirat nak masuk surga ke neraka? Surga lah bro, tak main neraka. Macam bapak dia punya surga tu kan. Kadang macam nak lempang lah tu. Kadang geram betul. Betul kadang-kadang. Astagfirullahalazim. Dia selewat macam tak ada rasa tu. Tanya dia, Pak, besok di akhirat nak masuk surga ke neraka? Kita tak naik nak neraka, surga lah bro. Dalam hati saya, ya Allah, macam andai kata lempang orang tua tak berdosa memang. Tapi itulah manusia. Iman itu dimasukkan Rasulullah, dan itu dasarnya kita salat, dasar perintah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Diwajibkan sesungguhnya salat itu diwajibkan bagi orang yang beriman. Nah, jamaah yang berbahagia, ada sebuah hadis lagi. Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jahara. Siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, faqad sungguh kafara jahara, kafir yang nyata. Maka oleh karena itu saya masih fokus tentang iman. Ketika kita beriman, mengaku beriman, buktikan. Iman wal amal, kata Nabi, qarinan. Antara iman dan amal itu saudara kembar, dia tak boleh pisah. Jadi kalau ada orang mengaku beriman tapi tidak beramal, itu tidak, bukan gitu. Dia tak boleh dipisahkan. Ada orang beramal tapi tak beriman. Makanya saya heran, ada satu ustaz, apa dia cakap? Dalam Quran dikatakan, ada soalan dengan dia. Soalannya apa, Ustaz? Orang Islam, dia buat baik, sedekah, buat itu, buat ini, ngaji, baca Quran, tolong anak yatim, nanti di akhirat dia masuk surga ya? Ya, kata Ustaz tu. Bagaimana kalau orang bukan Islam pun ada sedekah apa? Kan ada sedekah, ada tolong anak yatim, habis macam mana? Masuk neraka je, tak surga ke? Kalau tak masuk surga, tak adil lah. Oh, dia cakap gitu pula. Jemaah, saya jelaskan. Pertama, surga itu milik Allah. Itu dulu, milik Allah. Dalam Quran, perhatikan Al-Quran surat Ali Imran 133. Saya jawab dengan Quran. Untuk masuk surga, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Segera mohon ampun kepadaku, kata Allah. Jadi untuk masuk surga bukan soalan berapa kebanyak sedekah.
Bukan masalah berapa kali kau tahajud, bukan. Tunggu nanti itu. Yang pertama sekali, taubat. Mesti melewati pintu taubat dulu. Pasti itu. Yang pasti kita bersalah. Semua orang nak masuk nak masuk surga mesti melewati pintu taubat. Dan itu Nabi Adam buat. Okey. Setelah bertaubat, wajannah, dan segera melakukan amalan-amalan yang membuat engkau masuk surga. Orang kafir ada buat? Tidak. Dah selesai dah. Surga itu seluas langit dan bumi. Untuk siapa surga itu? Allah jawab, wa'iddat lil muttaqin. Allah peruntukkan surga itu untuk orang yang bertakwa. Jelas. Jadi sebanyak apapun sedekah itu, dia bertakwa atau tidak? Kalau dia bertakwa, insya Allah. Tapi kan dia kafir. Itu persoalan di situ. Okey, saya contoh lagi. Agak jangan pening. Senang. Ini ada pump station. Nah, senang pump station di minyak tu kan. Okey. Saya ada kawan situ kerja. Dia karyawan di situ. Dia staf sana lah. Ada kereta datang, dia isi. Nama dia tahu. Okey. Ini kawan aku, kawan saya. Saya pagi-pagi pun datang sana. Tapi saya tak ada nama saya di situ. Kawan saya tu tuang minyak, saya pun ikut tolong dia tuang minyak. Kawan saya dia sapu-sapu, bersih-bersihkan tempat, saya pun ikut bersih-bersih. Artinya apa yang dia buat, saya buat. Okey. Soalan satu. Pas terima gaji, kawan saya dapat gaji tak? Dapat. Kenapa? Saya tak ada gaji. Kenapa? Tak ada nama. Itulah persoalannya. Jadi orang kafir itu bukan tak masuk, nama dia tak ada. Itu dah dia. Dia faham kan? Jadi kasih faham. Nama dia tak ada, itu masalah. Jadi kalau nak gaji, daftarlah dulu. Kau masuk lah. Selesai masalah. Ya kan? Jadi itu. Jadi bukan tak boleh masuk surga. Dia daftar nama tak ada, itu masalah. Engkau daftar dulu lah jadi orang Islam baru kau masuk. Senang kan? Jadi jangan salahkan Allah, bukan. Baik. Saya stop sini dulu, insyaAllah nanti kita sambung Sabtu depan. InsyaAllah Sabtu depan masih ada lagi 2 lagi tentang ilmu dan ihsan. Satukanlah besok insyaAllah. Jemaah berbahagia, yang benar tentang dari Allah dan yang salah dari saya. Sekali lagi saya ambil peluang mengatakan apa, bahawa hati-hati. Ada satu hal barangkali saya buat contoh. Kalau saya kasih benih bunga, maka logiknya taruh dalam tempat baja, maka dia akan tumbuh. Maka benih iman yang Allah kasih itu kita baja dengan zikir, dengan solat, baca Quran. Bayangkan saya kasih benih bunga, lalu disiram dengan air bateri, siram air panas, matilah dia. Samalah iman tu Allah kasih, disiram dengan air arak, dengan duit haram. Maka Nabi mengatakan apa? Hati-hati sumber makanan yang haram, itu membuat kita tak sembahyang nanti. Apa kata Nabi? Nabata minas suti min haram fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari barang yang haram, maka neraka lebih baik buat dirinya. Maknanya apa? Ketika kita makan sumber yang haram, maka kita berat untuk mengamalkan amalan surga. Sebaliknya akan senang, akan suka mengamalkan amalan neraka. Hati-hati itu. Maka selalu saya sampaikan, banggalah. Walau tangan kita kotor, tapi pendapatannya bersih. Daripada badan bersih, pendapatannya kotor. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan oleh Allah menjaga iman, orang yang selalu tunduk, patuh pada perintah Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.